Jangan lupa like, comment, and subscribe. Halo car audio lovers, kembali lagi bareng gua Teddy JL di channel YouTube Niki Motor. Kali ini gue mau unboxing sesuai ada request juga ya dari teman-teman audiens ya. Ini kita kedatangan kembali versi DSP Pro 8.6 dengan baju barunya yaitu Z-Fox ya. Jadi bukan Fox Research lagi tapi Z-Fox ya. Kita tahu itu Z-Fox, Fox, Vonalivo sama Altitude itu semua ada dalam satu naungan yaitu Fox Research ya. Jadi saya nggak tahu kenapa ini di labelin sama G-Fox ya. Kayaknya memang mau dikembangin banget brand Z-Fox ini, tidak hanya di entry level tapi mulai up speknya gitu ya. Jadi ini adalah sebelumnya pendahulunya MK1 berbaju Fox Research. Nah kali ini dengan perbaikan up spek tertentu yang membuat dia improve, sekarang kembali lagi dengan merek Z-Fox ya. Jadi kalau gue lihat sih sama semirip-mirip aja ya, tapi ada improvement di mana sekarang controllernya udah built-in ya, sudah dibekalin langsung dengan controllernya dan cakep banget controllernya. LED displaynya juga cakep banget, bisa tampil judul lagu waktu kita play USB lagu gitu ya. Dan Bluetoothnya sudah dikasih dongle Bluetooth versi 5.0, jadi harusnya resolusi streaming Bluetooth udah lebih bagus ya. Penasaran bagaimana? Yuk kita mulai unboxing ya, kita lihat MK2 ini ada perubahan apa aja. Nah ini dia Z-Fox, sekarang kodenya namanya ZP 8.6 Pro MK2. Jadi ini adalah comeback dari DSP Fox yang Pro 8.6. Sempat favorit banget waktu pertengahan 2020. Ini sempat hampir setahun kosong, sekarang udah masuk lagi. Ganti baju jadi Z-Fox ya. Jadi prosesor ini sekarang dibanderol dengan harga 4.950.000, masih di kisaran 5 jutaan ya. Naik cukup banyak ya. Tapi dengan dilengkapi dengan controllernya. Controllernya asik banget nih modelnya. Jadi kalau dulu controllernya masih opsional, sekarang sudah di embedded ya, udah satu package dengan DSP-nya. Controller sama Bluetooth-nya juga mengalami peningkatan dari Bluetooth versi 4 naik jadi Bluetooth versi 5 ya. Ya, yuk kita langsung unboxing aja. Buku manualnya. Nah ini semua versi Z-Fox dikumpulin di sini, cukup dengan satu manual ya. Jadi ada ZP 6.4, 8.4 sama 8.6 gitu. Controller, nanti kita buka controllernya, kita lihat ini dongle Bluetooth. Sekarang kita lihat unitnya dulu. Ini kabel. Jadi secara desain unitnya ini nggak banyak mengalami perubahan ya. Aksen ini pinggirnya koper masih sama ya. Cuman kalau gue lihat ini kopernya agak sedikit lebih pucat gitu. Yang kemarin lebih sedikit gold ya. Oke, nah dari terminal ini sama sekali hampir nggak ada perubahan. Aux input, output channel 1 sampai channel 8 tetap sama ya. Jadi ini output yang watt besarnya. Jadi speknya tetap sama ya, 4x25 plus 2x90 ya. Plus sepasang lagi pre-out. Jadi jika kita mau sambungin lagi ke monoblock ya, atau 7 buat center speaker, 8 buat monoblock bisa juga gitu. Jadi tetap menggunakan amplifier ya. Internal amplifiernya built-in 6 channel amplifier ya. Sekarang udah ada slot untuk dongle Bluetooth. Ini buat ke laptop ya, buat setting. Dan ini tentunya ke controller ya. Jadi nggak banyak perubahan. Slot input power buat power gedenya juga masih di sini. Jadi praktis nggak banyak perubahan. Hanya mereknya dari Fox Research menjadi Z-Fox ya. Kita lihat ke controllernya. Nah ini controllernya udah agak berbeda ya dari yang dulu ya. Ini displaynya lebih besar. Ya, dalam display juga udah full color ya, tombol di sini ya, lebih besar tapi lebih tipis. Kalau yang dulu dia agak tebel ya, sekarang ini udah agak tipis. Ini mengingatkan saya ke Helix DSP punya Director ya, mirip, dimensinya juga mirip ya. Jadi ini controllernya.
Nanti waktu beauty shoot, waktu kita kasih dengar lagu, kita akan kasih lihat juga penampilan dari controllernya waktu nyala ya, seperti apa gitu kan. Nanti di end of video akan saya kasih dengar sound testnya. Kita menggunakan speaker Alpine. Kebetulan kita juga lagi mereview speaker tersebut, jadi sekalian aja kita kasih sound test hasil suaranya dengan menggunakan DSP Zvox ZP8.6 MK2 ini. Oke. Nah, selain itu juga ada dongle Bluetooth. Nah, kalau sebelumnya, kalau kita mau play USB, kalau sebelumnya kita colok di unit, sekarang sudah colok di dongle Bluetooth. Jadi ini satu koneksi ya untuk USB player dan Bluetooth audionya ya. Di sini ada tertulis Bluetooth 5.0 ya. Oke. Jadi bandwidth yang dibawa sama transmisi Bluetooth-nya juga udah lebih lebar kalau sudah support sama 5.0 ya. Kita harapkan resolusi Bluetooth player ini akan lebih bening suaranya ya. Oke. Nah, itu dia teman-teman, kita udah lihat close up look dari Zvox Pro 8.6 ini. Buat Anda yang berminat tentu saja silakan langsung japri atau langsung datengin aja Niki Motor di Sentra Onderdil BSD Blok A nomor 9 sampai 11. Ini kebetulan kita juga berbarengan dengan tes produk yang lain. Jadi suaranya DSP Zvox ini akan kita kasih dengar ke teman-teman dengan menggunakan speaker 3-way Alpine. Ya, jadi di end of video ini saya akan kasih dengar hasil suaranya seperti apa. Nah, sampai di sini dulu video kali ini. Kita ketemu lagi di review produk berikutnya. See you guys, dah. That the brothers on the rise now. Endless celebrations all